chicos, ya fui a como una feria, algo así como un teatro, porque hubo feria y teatro. Bueno, y compré esto. Vamos a abrir primero este. Y pues, que no sé si son slime o más. No abre. No, pero que se... Quiero que se rompa. ¡Ah! Se rompe. Mira, es el slime. Qué bacán. Y brilla, tiene brillito. Ay, se rompió. Se rompió. Ahí está. A ver si se quita. ¿A esos huevos son los que compraste? Sí. No. Mi pelo. Ay, pelo. Vamos a jugar un rato. Chau. Chau.